Lameɛna ziɣ argaz-nni d axabit. Iruja alammi s-d-issuli ayeddid-nni n waman, iṭṭef-it s ufus-is kan, yezma-s imir amrar-nni, ibra-yas ikcem ɣer lqaɛ lbir anda yella ilemẓi-nni. Ilemẓi-nni imir meskin iḥṣel zdaxel lbir, iɣar-as-d. Inna-yas: "A win atan, atan tebriḍ-as-d i umrar-ayi." Ittɣil ur s-tt-iɛemmed ara, d aɣelluy kan i s-d-iɣli. Argaz-nni imir yerra-yas-d s taḍsa-nni n txubta. Inna-yas: "Ha ha ha, yak nniɣ-ak deg tazwara nekk d bu sin wudmawen, teggumaḍ ay tamneḍ. Tura ay tamneḍ akken iqum." Winna yettɛeyyiḍ-as-d zdaxel lbir, inna-yas: "Aggad Rebbi, d wayi d lxir ara yi-terreḍ? Ttxil-k bru-d i umrar-nni, ssali-yi-d. Fkiɣ-ak aɛudiw-iw d ṣṣlaḥ-iw d yidrimen-iw d kra yellan. Ttxil-k ssali-yi-d kan, ur yi-ttaǧǧa ara dayi." Tamacahut n bu sin wudmawen. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik, a zzman, ɣef yiwen d ilemẓi yemmut baba-s, yemma-s dima tettweṣṣi-t i wakken ad iɣer ur iteddu ara d bu sin wudmawen. Lemmi d yiwen wass isteqsa-tt, yenna-yas: "A yemma, dima tettweṣṣiḍ-iyi ad ɣer-k ur tedduɣ ara d bu sin wudmawen. Lameɛna mel-iyi-d amek ara ɛeqleɣ, ara issineɣ amdan belli d bu sin wudmawen." Terra-yas-d yemma-s, tenna-yas: "A mmi, bu sin wudmawen nniɣ-ak-t-id s lmeɛna-s, mačči s ṣṣifa-s. Medden akk sɛan yiwen n wudem deg ṣṣifa. Lameɛna yella umdan, zdat-k ad k-d-ifk udem-is amek, ɣer wiyiḍ s wudem nnaṭnin. Llan wid imi ara tfiqeḍ deg lefɛayel-nsen d tmeslayt-nsen, llan wiyiḍ ad k-d-sqerren s yilsawen-nsen. D imdanen am wiyi i k-qqareɣ ɣur-k ad tedduḍ yid-sen." Dɣa ɛeddan kra iseggasen kan, temmut yemma-s-nni, iḥzen fell-as mmi-s mačči drus. Ula d lewṣaya-nni s-teǧǧa akken i mmi-s temmut akken yid-s deg wallaɣ-is, ur s-ifki ara azal-is. Iggra-d iman-is kan deg uxxam issewḥac. Lemmi yeɛya deg tudert-is, yebɣa ad ibeddel tagnit. Ixemmem, ixemmem, iɛedda iɛezzem deg wawal-is, ar d izzenz axxam-is, ad iruḥ ad iǧǧ tamurt-is. S iṣurdiyen-is wacu izzenz axxam-nni, yuɣ-d aɛudiw, irna-d agestur neɣ ssif, d sslaḥ s wacu ara iḥadd f iman-is, ayen i d-yeggran d idrimen, yewwi-ten-d yid-s, yeṭṭef abrid-is. Lḥaṣun, idda, idda deg ubrid, armi yemlal d yiwen wergaz yerreẓ deg uṭar, ittekka ɣer lǧedra n ttejra, ittnekki deg leqriḥ, yerna tekkaw taɣect-is, yeffud mliḥ mliḥ. Xerṣum ilemẓi-yini, akken kan i t-id-muqlent wallen-is akkenni, iɣaḍ-it, igzem tasa-s. Iɛedda iḥbes-d aɛudiw-is, iṣubb-d neɣ iṭer-d ɣer ɣur-s. Iddem-d ageddid-is n waman, iweddef-as-t ɣer yimi-s, ifka-yas iswa alammi yerwa. Iyer ilemẓi-nni daɣen uqerruy-is, iddem-d aɛeṣṣab-is neɣ taɛmamt-is, icudd-as s-yes aṭar-is i win irreẓen akkenni lammi yestaḥla. Ssin akkin irfed-it-id, iserkeb-it-id deffir-s f uɛudiw, kemmlen abrid-nsen anda iteddu. Dɣa deg ubrid mi teddun bdan ttmeslayen, ilemẓi-nni isteqsa-d argaz-nni. Nni-as: "Qesmeɣ-k-id s Rebbi ma ur yi-d-tenniḍ d acu i k-yuɣen akka, d acu i k-d-iwwin ɣer da, d acu d ssebba n terẓayin-inek?" Irra-yas-d urgaz-nni. Inna-yas: "A gma, nekk d yiwen deg iserdasen n ugellid-nneɣ. Yella-d ṭṭrad neɣ lgirra gar tmurt-nneɣ d tmurt illan zdat-neɣ, d nekkni i ixesren deg umenɣi. Ččiɣ tiyita deg uṭar-iw, rewlen fell-i yimdukal-iw, lammi i d-ǧǧan da yiman-iw." Ikemmel deg wawal-is, inna-as: "Ula d kečč qesmeɣ-k-id s Rebbi ma ur yi-d-tenniḍ wa k-ilan, seg wansi d-tusiḍ, anda tettedduḍ?" Ilemẓi-nni yerra-yas-d, imla-yas-d tadyant-is daɣen. Mbeɛd mi d-immekti yemma-s, nni-as: "Wellah ar yemma meskint asmi tella, deg mi ara tekker nettat tettweṣṣi-yi i wakken ur tedduɣ ara d bu sin wudmawen." Iɛedda yerra-yas-d urgaz-nni irẓen akken s taḍsa, inna-yas: "Ula d nekk ihi d bu sin wudmawen." Yettaḍsa-d ilemẓi-nni daɣen akken yid-s, kemmlen abrid-nsen, ddan, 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 lammi wwḍen ɣer yiwen n lbir, bɣan ad d-rsen dinna, ad ččaren ageddid-nsen, ad ssirden, ad swen, ad rnun ad sgunfun neɣ ad steɛfun. Xerṣum mi d-ṣubben f uɛudiw-nni, ikker inṭeq urgaz-nni irẓen akken, inna-yas: "D nekk ara iṭerren ɣer lbir ad d-ssaliɣ aman." Irra-yas-d ilemẓi-nni, inna-yas: "Ala a ɛemmi, amek ara teṭṭreḍ ɣer lbir kečč terrẓeḍ deg uṭar-ik, mazal-ik d amuṭin, ur tezmireḍ ara. D nekk i ttwi-d ad ṭṭreɣ." Iɛedda yerra ɣer tecwirin-is, iddem-d amrar, yiwen n yixef ibegges-it i wammas-is, ixef nnaṭnin iqqen-it ɣer uɛudiw-nni, iṭer ɣer lqaɛ lbir, lammi d-yers ɣef yiwen weẓru f rrif, iččur-d imir ayeddid-is, iqqen-it-id ɣer umrar-nni, indeh imir f uɛudiw-is kan, idda kra n tqudimin, issuli-d ageddid-nni ɣer yimi n lbir. Argaz-nni imir yerra afus-is, iṭṭef-d ageddid-nni, iswa lammi yerwa, irni ismar-as-d i uɛudiw-nni daɣen iswa lammi yerwa, iṭeyyer-as-d imir ayeddid-nni akken d ilem ɣer lqaɛ lbir i yilemẓi-nni, bac ad t-id-iččar d aman tikkelt nnaṭnin, d ayen ara awin d aɛwin deg ubrid-nsen. Lameɛna ziɣ argaz-nni d axabit. Iruja alammi s-d-issuli ayeddid-nni n waman, iṭṭef-it s ufus-is kan, yezma-s imir amrar-nni, ibra-yas ikcem ɣer lqaɛ lbir anda yella ilemẓi-nni. Ilemẓi-nni imir meskin iḥṣel zdaxel lbir, iɣar-as-d. Inna-yas: "A win atan, atan tebriḍ-as-d i umrar-ayi." Ittɣil ur s-tt-iɛemmed ara, d aɣelluy kan i s-d-iɣli. Argaz-nni imir yerra-yas-d s taḍsa-nni n txubta. Nni-as: "Ha, ha, ha, yak nniɣ-ak deg tazwara nekk d bu sin wudmawen, teggumaḍ ad yi-tamneḍ. Tura ad yi-tamneḍ akken iqum." Winna yettɛeyyiḍ-as-d zdaxel lbir, yenna-yas: "Aggad Rebbi, d wayi d lxir ara yi-terreḍ? Ttxil-k bru-d i umrar-nni, ssali-yi-d. Fkiɣ-ak aɛudiw-iw d ṣṣlaḥ-iw d yidrimen-iw d kra yellan. Ttxil-k ssali-yi-d kan, ur yi-ttaǧǧa ara dayi." Yerra-yas-d urgaz-nni, nni-as: "D yiwen lbaẓ am kečč ara yi-kellḥen?" Nni-as: "Bɣiḍ ad k-d-ssaliɣ, ad yi-tenɣeḍ imir, yak?" Yerra-yas-d ilemẓi-nni, nni-as: "Ɛuhdeɣ-k ur k-nɣiɣ, ur k-xdimeɣ acemma, ssali-yi-d kan ttxil-k." Argaz-nni yegguma, yenna-yas: "Wellah ar k-ǧǧeɣ din ad twenseḍ imqerqar." Ibren aqerruy-is fell-as, yuli f uɛudiw irkeb-it, isrubeɛ-it irwel. Iqqim kan imir ilemẓi-nni yesḥanzu zdaxel lbir, din imir i d-immekta lewṣaya yemma-s mi s-teqqar: "Ɣur-k ad tedduḍ d bu sin wudmawen." Tura kan i yeẓra d acu d azal-is. Ihi yeḥṣel dinna zdaxel lbir, lammi t-yeṭṭef yiḍ, yeɣli-d ṭṭlam, teɣli-d talast. Dɣa yeṭṭef-it laẓ dinna, ur yufi d acu ara yečč, lammi t-terra tmara itett ibeɛɛac. Mala d fad ur iffud ara, imi aman mačči d aɣbel, zdaxel lbir i yella. Ihi iqqim akken kan dinna, lammi yesserser yiḍ, isla-d i lheffa n leṭyur neɣ igṭaṭ mi d-rsan f yimi lbir-nni. D sin yigṭaṭ isenṭeq-ihen-d Rebbi, ssawalen-d, ttmeslayen wagar-asen, netta yefka-d tameẓẓuɣt isell-asen-d, nutni ur ɛlimen ara s-yes. A ziɣ d snat n tyarfiwin n leǧnun. Tenṭeq yiwet n tyarfa-nni, tenna-yas-d i tayeḍ. Tenna-yas: "Tessneḍ ḥeqqa leflantiya yelli-s n umɣar leflani?" Terra-yas-d tyarfa nnaṭnin. Tenna-yas: "Ssneɣ-tt." Terra-yas-d tmezwarut-nni. Tenna-yas: "Attan akken d tacebḥant, ittqiṭṭir fell-as sser, acḥal i tt-ixeṭben tegguma-ten." Tɛawed-as-d tayeḍ. Tenna-yas: "Nniɣ-am ssneɣ-tt, cfiɣ fell-as, ih, iwumi tesseqsayeḍ?" Terra-yas-d tmezwarut-nni. Tenna-yas: "La cekk d nekk i s-iɛellen ssḥur, tettgam imexṭaben, tuɣal am tmehbult tettcerrig iceṭṭiḍen f uɛrur-is, tettɛeyyiḍ ansi ur s-d-sellen. D ayen i iḥebsen fell-as inexṭaben, uɣalen ur d-ttasen ara ɣur-s." Tenna-yas: "Lameɛna ddwa ḥellu-ines d ayen isehlen." Testeqsa-tt-id tyarfa nniḍen. Tenna-yas: "Amek?" Tekker terra-yas-d tyarfa-nni tamenzut. Tenna-yas: "Lukan ad s-d-qran awal Rebbi ɣer kra n waman kan akka, ad tt-ruccen s-yes, ad tedkwel, ad tejji, ad teḥlu." Tɛedda terra-yas-d tyarfa-nni tis snat. Tenna-yas: "Ay, tettɣileḍ ayen i txedmeḍ yiwen ur t-ixdim? Ihi nekk ugareɣ-kem, ɛeddaɣ-kem." Tekker terra-yas-d tyarfa-nni tamenzut. Tenna-yas: "Aha tura ini-aɣ-d d acu i txedmeḍ akka kemmi." Tenna-yas: "Tessneḍ tamdint n Flantiya? Dɣa tettwassen s waman ittergrugen zzi-s, s tzegzewt-is d kra yellan d lxir i d-ittemɣayen zzi-s." Terra-yas-d tyarfa-nni tamenzut. Tenna-yas: "D tidet, tella. D acu i s-txedmeḍ?" Terra-yas-d tyarfa-nni nnaṭen. Tenna-yas: "Ɛelleɣ-as-d ssḥur, qquren akk leɛwanṣer-is d lebyur-is, tura attan texla, yiwen ur izdiɣ dinna." Tenna-yas tyarfa-nni tamenzut. Tenna-yas: "Amek i s-txedmeḍ akka?" Terra-yas-d. Tenna-yas: "Amkan anda i ɛelleɣ ssḥur-nni yezga-d ddaw udrar, anda ttemlalen leɛwanṣer i d-ittaken aman i temdint. Deg mi sen-tt-ɛelleɣ, ḥebsen waman ur d-ttṣubbun ara, qquren imir merra leɛwanṣer d tliwa d lebyur i d-izgan ddaw-as." Tessegra-d s wawal, tenna-yas: "D acu kan, annect-a i daɣen ddwa-s d ayen isehlen, d ayen yefsusen." Tenna-yas tinna: "Amek?" Tenna-yas: "Ad ddmen abuqal n waman, ad d-qran fell-as awal Rebbi, ad t-smiren ɣer wanda i yemmug akken ssḥur-nni kan, ad ččelbṭen din din waman, ad d-uɣalen leɛwanṣer." Dɣa ilemẓi-nni yellan akken deg lqaɛ n lbir yesla-d kra yellan, kullec f umeẓẓuɣ-is. Aruḥ, kra kan akka tewwi-t tnafa n nuddam, yewwi-t yiḍes, lammi d-idekwel ɣer ucerruq n yiṭij azekka-ya ṣṣbeḥ. Attaya tewweḍ-d terkubt imsebriden, d tarbaɛt n yimdanen ɛeddan-d ssinna zdat lbir-nni, ad swen, ad ssirden, ad rnun ad ččaren igeddiden-nsen. Iɛedda yiwen deg-sen, iddem-d abidun, neɣ lḥila icubhen abidun deg lweqt-nni, iqqen-it s umrar, ibra-yas ɣer lqaɛ n lbir. Mi yewweḍ ubidun-nni ɣer lqaɛ, ilemẓi-nni iṭṭef-it-id, ifsi-d amrar-nni, iserreḥ-as, ma d abidun-nni yeǧǧa-t ɣur-s. Widak mi jebden amrar-nni, yuli-d akken d ilem mebla abidun. Mxeẓẓaren wayar-asen, wehmen, nnan-as: "D acu d wayi?" Llan wid i s-innan ad twalen d leǧnun, llan wid i s-innan ahat yefsi-d kan umrar-nni. Xerṣum ddmen-d abidun nnaṭnin daɣen, qqnen-t s umrar-nni, bran-as ɣer lqaɛ n lbir. Mi jebden daɣen ssulin-t-id kan, ur d-iddi ara ubidun-nni. D ilemẓi-nni daɣen i t-id-ifessin, yeǧǧa-t ɣer ɣur-s. Rnan bran-as i ubidun wis tlata kifkif. Jebden ɣur-sen amrar-nni, ur d-iddi ara ubidun-nni daɣen. Ah, tura ilaq ad ẓren d acu iḍran. Issawel-d umeqqran-nni deg-sen, yenna-yas: "Tura ilaq ad nṣubb ɣer lqaɛ lbir, ad nwali s tiṭ-nneɣ d acu iḍran. Ay atrac-nni yesɛan zziwen lkuraj ad iṭer." Mxeẓẓaren akka wayar-asen, isseɣr-itt yiwen zi-sen, yenna-yas: "D nekk, d dadda-twen ara iṣubben." Iddem-d ixef n umrar, ibges-it deg wammas, ixef nnaṭnin ṭṭfen-t wayetma-s. Berrun-as-d kra kra, iṭṭar iṭṭar, lammi d-yersa f uẓru-nni d-yezgan ɣer rrif n lqaɛ n lbir, ladɣa txuṣṣ tafat dinna, iwala-d lexyal n umdan kan yedhec. Yenna-yas: "Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, d acu-k keččini, d amdan neɣ d lǧenn?" Yerra-yas-d ilemẓi-nni, yenna-yas: "Ur ttagad, ur ttagad, lar d amdan ay lliɣ a yemma, am kečč am nekki. Nemsaɛaf-d nekk d yiwen wergaz, ṣubbeɣ-d ad s-d-awiɣ aman ad isew netta akked uɛudiw-iw, ixdeɛ-iyi, iruḥ iǧǧa-yi." Yenna-yas: "Acu ihi i ttfessiḍ imuraren-nneɣ, tettaǧǧaḍ ɣur-k ibidunen-nneɣ?" Yerra-yas-d ilemẓi-nni, Nni-as labud a yemma xemmemeɣ, ẓriɣ a lukan ad ckenṭṭeɣ ad d-ṭṭfeɣ deg ubidun-nni ay tessalim, ay teẓrem kan ay taggadem ad tebrum i umrar-nni ad ɣliɣ ɣer lqaɛ lbir ad mmteɣ. Ɣer wakka i yessaweḍ ttexmam-iw, d wayi kan i ẓriɣ d sslak-iw. Argaz-nni imir indeh-asen i yirfiqen-is, i yimdukal-is, ssulin-tent-id i snin, yemla-yasen-d imir tadyant-is seg tazwara alma d taggara. Steqsan-t-id imir, nnan-as anda tettedduḍ? Inna-yas tedduɣ ɣer temdint n flantiya anda i tella teqcict-nni tamuṭint. Rran-as-d, nnan-as ihi ula d nekkni ssin i d abrid-nneɣ, ɣef temdint-nni ara nɛeddi. Msaɛafen imir yedda did-sen, armi wwḍen ɣer temdint-nni, ata yemmuger-ihen-d umeqqran n lɛeqqal n tejmaɛt akken i yuɣ tanumi, d netta i yettqabalen i yettmagaren imsebriden. Issekcem-iten ɣer uxxam-is, ibudd-asen, isers-asen-d latay, tiɛeqqayin usegri, qqimen ttmeslayen, ttaḍsan, ttnecraḥen. Taswiɛt kan isla-d ilemẓi-nni i ṣṣiḥat d leɛyaḍ n teqcict deg uxxam n urgaz-nni. Nni-as d acu d leɛyaḍ-agi deg uxxam-ik a baba? D acu i yeḍran? Nni-as ih, susem kan a mmi, tayi d yelli meskint d tamuṭint, 4 iseggasen aya ur tufi iman-is, ur ǧǧiɣ ṭṭebba, ur ǧǧiɣ lecyax, ur ssufin ddwa-s. Ikker isteqsa-t ilemẓi-nni, nni-as d acu ara yi-tefkeḍ a lukan nekk ad k-tt-ssujiɣ? Yerra-yas-d urgaz-nni, nni-as ih, a lukan ay txedmeḍ akken a mmi, lxir-ik ur t-tettuɣ ara, ur ittfak ara, ad k-d-fkeɣ ayen i k-yehwan. Nni-as ilemẓi-nni, nni-as tzemreḍ ad yi-tt-tefkeḍ ad tt-aɣeɣ ad yi-ternuḍ idrimen? Nni-as urgaz-nni, nni-as ha-tt-an fkiɣ-ak-tt-id d agla-k deg tura. Nni-as ilemẓi-nni efk-iyi-d ṭṭas n waman tedduḍ yid-i ɣer ɣur-s. Ifka-yas-d ṭṭas n waman, yedda ɣer ɣur-s. Iɣra-d kra n wawal n Ṛebbi ɣer waman-nni, ifka-yas kra teswahen, kra irucc-itt s yes-sen. Din din tuki-d tedkul-d amzun ur tt-yuɣ ucemma. Sebḥan-ik ay axellaq. At wexxam imir qqimen wehmen, ɛaǧaben deg-s. Tin imir tesṭer iman-is s iceṭṭiḍen-is, tuzzel ɣer lxalat n wexxam-nsen, dayen tejji teḥla. Baba-s daɣen yefṛeḥ, mačči drus iɛawden d ara issers lferḥ-is. Inna-yas tura suter-d zzi ayen i k-yehwan ad k-t-id-fkeɣ. Irra-yas-d ilemẓi-nni, inna-yas a baba ssutreɣ-k-id deg tazwara yakan, ay tefkeḍ yelli-k ad tt-aɣeɣ ay ternuḍ idrimen ad ɛelleɣ axxam am medden. Irra-yas-d baba-s n teqcict-nni, inna-yas ihi daɣ atan ad rnuɣ ad k-d-fkeɣ ula d axxam zdat n wexxam-iw, ad tzedɣem zzi-s kečč akked yelli. Irra-yas-d ilemẓi-nni, inna-yas tamezduɣt ala a baba. Ma tefkiḍ-iyi-d yelli-k akked kra idrimen icaṭ-iyi. Sken-iyi kan abrid ɣer temdint-nni yettwaseḥḥren qquren waman-is. Argaz-nni yewhem. Inna-yas deg leɛnaya Ṛebbi d acu ara txedmeḍ deg tmurt tamengurt? Aman-is qquren, imezdaɣ-is guǧǧen. D acu i s-tesriḍ? Yerra-yas-d ilemẓi-nni. Inna-yas ala baba, ɣur-i kra n ccɣel ilaq ad awḍeɣ alma d dinna. Xersum ihi iɛzem ad iruḥ ɣer tmurt-nni, iheyya-d aɛwin, yewwi tameṭṭut-is, rekben, ṭṭfen abrid ɣer dinna. Lmi wwḍen ɣer tmurt-nni, ufan-tt texla merra. Anagar aḍu yettẓeffir d igṭaṭ ttčewčiwen, ugran tlata yexxamen kan ttwazedɣen. Yessewḥac lḥal deg tlemmast uzal. Imezdaɣen i d-yeggran akken d tamara kan i hen-irran qqimen dinna. Aman ttawmen-ten-id f lebɛid akkin i udrar. Ilemẓi imir isteqsa f umeqqran n taddart neɣ aqerruy n tejmaɛt. Sseknen-as-t-id, iruḥ ar ɣur-s, yufa-t d amɣar d ameqqran d aciban, iqqim imeslay yid-s, isteqsa-t d acu i s-ixedmen akka i tmurt-ayi-nsen. Inna-yas ih a mmi, tamurt-nneɣ zik tella d lǧennet, d tamurt n tzegzewt, d tamurt n waman, ulac tamurt i tt-yifen, kra yellan d lxir ad tafeḍ zzi-s. A lukan yewwi-k-id lḥal teẓriḍ ur tettamneḍ ara d tin i yuɣalen akka. 4 iseggasen tura, deg mi qquren leɛwanṣer-nneɣ d lebyur-nneɣ d tliwa-nneɣ. Aql-ik tettwaliḍ s wallen-ik, imezdaɣ merra guǧǧen, ssayen ay ara d-neggra nekk d sin lǧiran-iw, ur nhewwen ara neǧǧ tamurt i d-ǧǧan imawlan-nneɣ d lejdud-nneɣ, d aya kan i ɣ-d-iṭṭfen. Inna-yas ilemẓi-nni, a lukan a wen-d-rreɣ aman-nnun akken llan, lebyur-nnun, leɛwanṣer-nnun, tiliwa-nnun, d acu i tenniḍ a baba amɣar? Inna-yas umɣar-nni, ih a mmi, a lukan ad tzemreḍ ad txedmeḍ akkenni, ayen i d-icerreḍ yiles-ik ad t-innal ufus-ik. Lameɛna anda-t wi izemren i wakka? Inna-yas ilemẓi-nni, nekk ad k-d-cerṭeɣ ad yi-tefkeḍ taɛzibt tameqqrant, ad tt-ixdem d tibḥirt akked yidrimen d wexxam. Ssin akkin ayen i d-yeggran d ccɣel-iw d aɣbel-iw nekki. Inna-yas umɣar-nni, d awal-ik, ayen i tmennaḍ ad k-t-id-fkeɣ. Awi-d ukan ad temmageḍ d ssebba s tuɣal terwiḥt i tmurt-ayi. Inna-yas ilemẓi-nni, ya baba amɣar, sken-iyi anda ttemlalen leɛwanṣer n tmurt-ayi. Yedda yid-s netta akked lǧiran-is almi d amkan ssken-as-t. Nnan-as, ha-t-aya, d wa. Inna-yasen, awit-d akka tura aṭas n waman, ttuɣwin-tt-id yid-sen, fkan-as-d aṭas n waman, yeɣra-yas-d kra wawal Ṛebbi, ismar-as-t ɣer umkan-nni kan, din din i d-ččelbeṭen waman, kefkfen-d uzzlen d leḥmali. Widak imir ferḥen, mačči drus, uzzlen ɣer ilemẓi-nni, ssudnen-as akk aqerruy-is d twenza-s, mrebbaɛen akk wayar-asen, ɛawden anda ara ssersen lferḥ-nsen. Iffeɣ lexber imir ikka-d akk ddunit, kra wi iguǧǧen isla yuɣal-d alma d axxam-is. Mala d ilemẓi-nni yefka-yas umɣar-nni aḥriq annect-ilat, izreɛ-it, iẓẓa-t, isemɣi-d zzi-s kul lxir. Dɣa yettidir netta d tmeṭṭut-is am sselṭan deg uxxam-is, taddart-nni merra ɛuzzen-t, qudren-t, ssulin-as deg ccan-is. Ruḥ, ya zzman, ruḥ, yusa-d wass anida i d-iɛedda urgaz-nni i t-ixedɛen akkenni, bu sin wudmawen-nni, iwwi-d Rebbi iɛedda-d d amsebrid f taddart-nni. Irra ɣer lǧameɛ ad isgunfu, wissen as-d i Rebbi ḥedd wa as-d-ifken acedduq n weɣrum ad ičč ad isu. Taswiɛt kan yekcem-d ilemẓi-nni, iẓra-t-id kan bu sin wudmawen-ayini, iɛqel-it-id, icfa fell-as. D acu kan ilemẓi-nni ur t-id-iɛqil ara, ur ittwelleh ara akk ɣur-s. Iruja-t lammi d-ffɣen akk yergazen-nni, ggran-d netta yid-s kan, yuzzel ɣer ɣur-s. Ira yemsalam did-s, nni-as tɛeqleḍ-iyi-d menhu d nekki? Nni-as ala, ur k-d-ɛqileɣ ara a gma, wala lukan ay tɛerriḍ, yeɛni ɣas ay takreḍ. Ismekta-t-id imir bu sin wudmawen-nni. Nni-as nekki d win i k-iǧǧan akken ass-nni deg lbir tḥeṣleḍ, ruḥeɣ-d wwiɣ-ak aɛudiw-ik d ṣṣlaḥ-ik d yidrimen-ik. Ilemẓi-nni imir yenneqlab wudem-is. Nni-as ah, tura cfiɣ. Nni-as terniḍ tessekneḍ-d udem-ik a win ur nettneḥcam. Win imir yuɣal-as d lqaɛa, ittḥellil deg-s, itettru-yas. Nni-as suref-iyi kan a yemma, wellah ar d tidet ɣelṭeɣ-k. Izeyyen-iyi cciṭan aɛudiw-ik d ṣṣlaḥ-ik d yidrimen-ik ahen akreɣ. Ma d tura wellah ar ndemmeɣ. Ttxil-k suref-iyi. Imi ilemẓi-nni ul-is d azedyan d aḥninan iɛeffu, ur iṭṭif ara zzit cceḥna, isumeḥ-as. Iwet-it acemma tayet-is, inna-yas ssmaḥ a gma ssmaḥ, ulac win nɣelleḍ ara, ulac ṭṭejra ur ihuzz waḍu. Ihi isumeḥ-as am akken acemma ur yeḍri, bu sin wudmawen-nni yerra-d ɣur-s, issuden-as aqerruy-is, isteqsa-t-id imir amek i s-teḍra deg tedyant-nni n lbir. Ilemẓi-nni imir s nniya yeṣfan, yemla-yas-d merra ayen iḍran. Nni-as ha-tt ha-tt iḍra wakka, d wakka, d wakka, d wakka, urɛad ur ifuk awal-is, bu sin wudmawen-nni yekker-d di lqedd-is. Ilemẓi-nni yewhem zzi-s, inna-yas ɣer wanida, wanida i tekkreḍ akka? Inna-yas anda ara truḥeḍ? Qqim ad tenseḍ deg lɣerṭ-ik, ar azekka ṣṣbeḥ d rrbeḥ. Bu sin wudmawen-nni ibegges-d, inna-yas akka ɛad lbir d lfal n lxir, wellah ar d nseɣ din iḍ-ayi. Iserreḥ-as, inna-yas ḍebber aqerruy-ik. Iruḥ bu sin wudmawen-nni, armi yewweḍ ɣer lbir-nni ikcem zzi-s, yersa-d imir f uẓru-nni i d-izgan ɣef yiwet n tama deg lqaɛ-is, ittraǧu imir ar d-iɣli yiḍ. Ihi yeqqim akken dinna almi d tanemmast n yiḍ, tuɣ dayen yeɣli-d ṭṭlam ṭillis. Kra n teswiɛt kan akka, ahen-tt-aya snat n tyarfiwin-nni n leǧnun rsant-d swaswa f yimi n lbir. Akken kan i d-isli lheffa-nsent, ifka tameẓẓuɣt imir yettṣennit d acu ara d-inint. Tiyarfiwin imir bdant ttmeslayent, tenna-yas yiwet i tayeḍ. Tenna-yas tesliḍ ḥeqqa d acu i yeḍran i teqcict-nni tacebḥant i d-nuder akken tikkelt iɛeddan? Terra-yas-d tyarfa nnaṭnin. Tenna-yas ur sliɣ ara, d acu i yeḍran yid-s? Terra-yas-d. Tenna-yas anaɣ yettwafsex ssḥur-nni i s-d-ɛelleɣ akkenni. Attan tura dayen teḥla tejji, tuɣal-d ɣer leɛqel-is, tuɣal-d d tacebḥant akken i tella deg zik-is, yefka-tt baba-s tezwej. Terra-yas-d tyarfa nnaṭnin. Tenna-yas iyyah, akka i teḍra. Ula d nekk daɣen tamurt-nni mi ɛelleɣ akken ssḥur qquren waman-is texla. Yefsex fell-as daɣen ssḥur-nni, uɣalen-tt-id waman, yuɣalen d imezdaɣ-is teɛmer akken tella. Tɛedda tenna-yas tyarfa-nni tamezwarut i weltma-s. Tenna-yas amek i yeḍra akk wakka? Terra-yas-d. Tenna-yas asmi d-nemmeslay akka yef teqcict-ayi d taddart-ayini, mebla ccek illa wi llan zdaxel lbir-ayini yettṣennit-aɣ-d, isla-d i lehdur-nteɣ. Terra-yas-d tayeḍ, tenna-yas wellah ar d tidet. D acu i tenniḍ ma nemḍel lbir-ayi amcum? Imi tigarfiwin-nni dɣa nenna deg tazwara d leǧnun, ɛeddan kkren ɣer lbir-nni, meṭlen-tt, qeflen-tt, ččuren-tt d akal akken s bu sin wudmawen-nni ɣer lqaɛ-is yemmut dinna. Ihi d tayi d taggara n bu sin wudmawen, yemmut thennan zzay-s yemdanen, yal yiwen ɣer wanda tessaweḍ-it nniya-s. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ahen yexzu Rebbi, ma d nekkni aɣ yeɛfu Rebbi. Ssarameɣ teɛjeb-awen tmacahut-ayini, tugmem-d zzay-s tewwim aɛwin irebḥen, d acu kan ssutureɣ zzay-wen aɣ-d-tarum deg les commentaires, aɣ-d-tinim d acu i tfehmem zzay-s. Ur tettum ara daɣen aɣ-d-tefkem afud s les j'aime, s upartaji, s merci, akked l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.